Hello. Thainai, zone 10 gu state level ga niga, chagiang pi thiukhai rabo. Khatdi pakang maidungniu pabambo wangtang khaijiu bam mine. Siniu, chami malak ga jaokhai ra maidung, chami malak ga jaokhai ra maidung, naliu, chariudi, Unran ga wangjiu bamkhai mirane, sikhai lane. Chagiang pi, khatdi pakang maidungniu wangtang khailu gasai, chami malakbo haise aliu tadki misune, haise loilu dasai, chagiang pi haisiniu chaga mikuang mataobo ngam haise tenlu dasai, aliu mathiuniu palungrang hok khai rabo-e chiubo haise mathiutu. Mi malak ga jao khaijiu bammai. Hello. Hello. Chami malakbo chiubo haise, kating ke lamsu, chakhuang changi thiubo ruangga di, chaga ngi khatdi alemboga, karai kenga, malak padbo chami gasuniu, kalek hinang, chami puang haise zanjiu, paliu kilam wangjiu, chami kasanbo, tasa kasan somjiu, paliuniu chaga haise manitjiu bamniubo-e. Nthainai, luan 10bo state level chaga ngiga, aliuniu chami malakbo khatdi chaga mipuang mataobo ngamkam tenkhaibo ramba niu-e sai. Aliu Liangmaidungdi mipuang kasanbo kumjiu, aliu lungchun kasanbo, khatdi Liangmai leng sanwibo, chaga thiulo chiubo gu madan haise, lenbo thiujiu aliu thainai chami kasan malapjiu, chaga tadkiu ra-e chiubo haise, mathiu khuga sikhai-e. Naliu ngut dasai, mui lam, karaibo lam khangsai, pastor khatdi reverend maidungniu ntao khailo, khatdi pasuang bi lamsai, delegate sijiu wangmaidungniu ntao khailo, khatdi majat lamphan, pari lam khangsai, civil society gu organization, khatdi former leaders maidungniu ntao khai khera, khatdi sibo hangga kiu lansai, nam nam gu village authority maidung tao khai khelo chiubo haise, mathiu khuga sikhai lane.